Enw fi yw Catrin a fi yw un o cefnogion Crwst yn Aberteifi. Enw fi yw Osian a un o bechnogion arall Crwst, chef a pob bydd. So o getre, dechreuwn ni wneud bara artisan fel sourdoughs a wahanol pethau fel la. Dechreuwn ni wneud donuts o getre, a'r donuts na dechrau pethau off i ni, basically. So amser dechreuwn ni gwerthu'r donuts, o'n i'n gwerthu canodd yr wythnos, a hwnna'n pobi o getre, a nawr ni'n gwneud canodd pob dydd. Ie, fi credu donut nath kind of helpu ni, especially, yn fe. Cael ni ar y map. Ie. Dwi wastad i joio neu bara, joio cwcan. So na beth wedd really, kind of a passion project turned into a business. So dechreuwn ni pobi o gytre yn 2016 a wedyn agoron ni'r caffi cyntaf yn Aberteifi yn 2018. Pan oedd Covid wedi bwrw ni wedyn, dechreuwn ni wneud mwy o pethau, achos wedi ni ffili agor y caffi, dechreuwn ni rhoi pethau yn jars, so fel caramels, a dechreuwn ni wneud fel baking kits a pethau fel la. A wedyn, na pryd gaethon ni eitha lot o help wrtho Cywain o'r Llywodraeth i gallu fel expando ar ochr na'r busnes wedyn. So yn y bakery stan ni nawr, mae lle kitchen dyn ni sydd â salsa accreditation, le ni'n gallu gwneud y pethau yma a na'r pethau ni'n hala dros Prydain i gyd wedyn. Ni hefyd wedi bod yn gweithio gyda'r Clwstwr Bwyd a Clwstwr Mêl. A maen nhw wedi bod yn helpu ni gyda sors o mêl Cymreig sydd yn mynd mewn i un o'r jars ni'n neud, sef y menyn mêl Cymreig. So gweud bod rhyw producer ni'n iwso yn rhedeg mas o mêl, ni'n gallu siarad gyda nhw a maen nhw'n helpu ni i cael mêl wrtho rhywun arall yn Cymru wedyn. So mae hwnna wedi bod yn help fawr i ni hefyd. Yn ogystal â derbyn cymorth gan Cywain i werthu mewn marchnadoedd newydd a cynnydd trosiad, ni wedi derbyn cymorth gan y Rhaglen Datblygu Masnach, sydd wedyn wedi helpu ni i adeiladu perthnasau gwahanol gyda pobl iawn i gallu mynd mewn i siopau fel Harrods neu buyers i fel M&S a Cadw, pethau fel la. So heb help y consultant, byddwn ni ddim ble ni heddi. Ni'n rili falch o cael employo dros 60 o bobl ar hyn o bryd. So... Wel, enghraifft, mae obviously Hedydd a Ella Dani, a maen nhw wedi dod o coleg lleol i weithio Dani, ond hwn blynedd yn ôl, twyd. O ran fel pobl lleol, mae lot o pobl lleol sy'n mynd mewn i'r industry Dani nawr sy'n briliant, a di bod Dani am spel fyd, sy'n good. Eisiau cadw pobl fel la yn lleol, basically, yw'r trick. Fi'n credu bod passion ti am fel bwyd a defnyddio cynnyrch lleol a yn cwcan fel o scratch fel ni'n licio gweud, fel attracto pobl lleol i eisiau dod i gweithio ni, especially pobl ifanc sydd wedi bod yn y coleg. Ni'n ffodus iawn o gael lot o cwsmeriad yn mewn i Crwst, whether that's to local customers neu cwsmeriad sy'n dod ar holidays. So ni'n cael lot o cwsmeriad mewn pob dydd, even in the Gaea, a ni'n ffodus iawn o cael good following, basically. So un o'r inspirations sydd da fi, especially amser ni'n chef ifanc, fi'n cofio mynd i Harrods a gweld caws cynarth yn Harrods. A o'n i'n meddwl, amser dechreuwn ni'n Crwst, lyfan ni'n mynd i Harrods. Dwi'n gael caws cynarth na. O'n i'n meddwl, maen nhw wedi cyrraedd rhyw food pinnacle gyda caws nhw yn Harrods. Ie, amser gathen ni mewn i Harrods, blwyddyn 2 flwyddyn yn ôl? Ie. O'n i'n chuffed a bits. A o'n i'n meddwl am caws cynarth amser ni na. A ni still na heddi, sy'n briliant. A caws cynarth.